system. Kardom, hem anam hem pu anam, kado ge wan same, pini aparman mai pi aparman mai tom pan, kardom pajir lo kardom. Ilitum mai cengce prang sitame, Karbi Aron Barim aparman pen, isi litum lahin lam abang ilitum cicini cecar rupon seroi nangji, lasi hokpe abang ilitum Karbi akhai tum ilitum metang anim cicini nangi, ilitum metang ilitum ajutang cicini, halaso ajutang ilitum pining timlang. Ingting lim pen dolang ku ang pek pinilitum la Aron Barim armu Chingrum Amei pi ingdeng hini along kaceto materitum kacetong la hello. Asi jasemet ilitum Karbi Aron Barim tum Hindu kali. Karbi Aron Barim tum Hindu kali. Pulutang te koson lo, lipudang te like hello ilitum Karbi Aron Barim pen Hindu arnam akadom ilitum kaceprek tepik. Karbi Aron Barim tum arnam kadom mate ilitum arnam apan kaciki lake sekar kliang deng pen cenglok ilitum kapre karkli kapre jo made kaciki ang deng hello lasilitum karkli kapre jo long sita melitum kadom kardia long ke en asigason doan inhoi langtong hijung metek lolon sangabo him gipri lahai hello litum kabiaron Aron Barim matum karkli kapre jo mate arna marni aphan kacingi kacemi yahut ke en mate asigason Lapenang pas melitum kardom kardiyahut Karbi Aron Barim tumake kroya kardom kardiyahut doan angno mate anung sita melitum kumlin mate litum mohor sita tati sita ilitum jongsi Hindu phanlang damo lipute Hindu tum kardom abangke latum murti doji mondir doji lapen kardom kardiyahut ke ena sigason sita me phengnu pencenglok narikol pencenglok kupine thesere thekumbong budma mugu lason pensi kardom kardi halake Hindu animatum kekroi lapen kardom ajutang lahelo lasi pini ladak Karbi Aron Barim ingthiret ingthimling ningithir pen kroi bomlang kedo Karbi atuma ansitamentum chethan chimum lapen tum chepekeng seroi nangji ilitum mithang ahemalong peng hematon ta dokok wapit sita ilitum mondira long ta chidam thudet pulolipung te mithang ani ma phanitum kachiki mate kachekroi kithir ang thek kawe lasonsi nang mandet lasilitum seka khlia bang mateltum mithang ani mitum chiki wet nangji lapen mondir kardo melitum seta khli boma bang pangwui kung avedet mate kalidet nangji lasilitum kado ko istame o wikimiatum ilitum kurusara tumalong pensna me pate bok pen ilitum ajutang mate kakli ke phejo kapre ilitum angdeng lehu istami ka chini kacar judun akenang sot sita ilitum jasme dabang Karbi Aron Barim matum Hindu kali laheno lasilitum kadom kadi sita me prek jam ilitum arna mapan kachiki mate ilitum kadom kadi ke en asigason lapen kapre istami ilitum kacheprek thepik apotsi ilitum ke Hindu ke kalivek ilitum methang arnam do itu methang kaciki arnam do itu methang kaciki aron do hala hello tum ingthim lima jutang mate itum anim la hello lapen Karbi Aron Barim arnam atum itum Karbi Aron Barim tum hello Karbi arnam hem phuke itum Karbi atum hello hem arnam hem phu arnam kadom
Kolo. Kacau tu mana men? La main station memang bom besar. Bukit-bukit je objek tu. Jadi mana tu? Harmoni. Kalau dia sih mas, bukan? Arum. Aku kan ready pun nak tipi nak kacau itu anak kan tangga jodoh, nanti lelang nanti hantu lang. Okay, sir. Non artu bom aku besar di. Cok mana? Ani sudah ibu, mau coba nampu itu. Mana amar mesin tu dia tu kan? Kalah, nalo. Lada karun si pupo setelah lada kani sudah jema pu. Adim dah belum tak? Kalah wayar ada. Coba. Kalau ada. Sampai mana? Hello. Hemarnam, ahin ben kewang doan atum sitame menang hoy, ciripen kangni labji pansi chuning rilo. Ilitum alomu apor pen lote, abare majutang kaboche atumapan karcho, ajay mekabang chengponik po. Laso pentang lote ilitum lun kimi kangpu.
lake arjutha o karbian balun kitok lapen kilun abang phu ake hai chondrokanto terang alang lihin bensi ili tumphan lun kimi aputhak lapen lun staminang par juponik po si kachuning rialam the Karbi Aron Barim armu Chingrum Amei along kacho phapon nimasong ke doan jasemet nimasong ke doan la aprang nang tomaphan inghoi ke the mate sofa ki bi dim do ladak kaduk veta men charju pen la pen nima men charju pen kache dorep dia phansi chuning reglo aprang si hempu mokrang adorbar along ke klem bang phu bang phietum rasinja song ke klem abang phu abang phietum Karbi honghari amai Karbi honghari soarlo amai Karbi Aron Barim karkli amai Karbi kurusar Chingrum amai Karbi hempu mukrang asong dimhasau Dwar baguri rasinja asong doitor diuri kurusar amai Karbi Aron Barim karkli kaphejo amai Dengja karkli amai Karbi rongker rong aje asong Biswana district inghan langso Aron Barim chingthur amai Aron Barim amai korkanthi Karbi Aron Barim Chingrum amai havar ke hat barak vili Aron Barim committee kacharpen surupathar Aron Barim kangthur amai Nilip Aron Barim kangthur amai lapen risonim so asong amen nang litum sitame aprang kangni jasemet inghoi ke logalong kangni ajia phansi chuning reglo Karbi Indigenous Youth Council Northeast Doitor Diuri Indigenous Committee Dolamara Aron Barim Youth Committee Karbi Honghari Student Union Karbi Hempu Mukrang Riso Asong Karbi Honghari Youth Association Meghalaya Karbi Aron Barim Youth Association Meghalaya Karbi Aron Barim Youth Association Aron Barim Chingrum Amei Rukasen College Aron Barim Student Union Nagaon Aron Barim Student Unit Samson Singh T College Aron Barim Student Unit Bokajan College Aron Barim Risonim So Amei Aron Barim Kangthur Amei Aron Barim Phelangpi Higher Secondary School Bokajan Bokaghat Karbi Aron Barim Student Unit Golaghat Karbi Aron Barim Student Unit Lapen Hamphang Asong Karbi Rong Asar Amei Karbi Anglong Rong Asar Amei Karbi Cultural Society Karbi Lamed Amei Vaisong Ser Hong Thom Karbi Basapi Amei Karbi Film Society Karbi Student Association nang litum ke doa natum ladak amen ke doa teng nang litum aphan serang hoy nang isik nang edang pidolo aprang along si ke doa natum sitame ladak ke bang erji aphan si chuning reglo kardom Putot kardom pazir regla lasi pinilitum tangso amai mate Karbi Aron Barim armu Chingrum amai pi ingdeng hini apong along nang che tong dun aluhi
atum nangli nang si dolo la si alang litum aphan litum manpeng poho pen deng ponik bompo la si karcho bang phu atum bang phu phi atum aphan karcho pon bom mi aphan si pachini ponik lo जल्दी करो माइक का काम जल्दी करो वो लोग मांग रहे हैं रितेश भाई का फोन है hem manam hem puanam kardom apang si ilitum pini la bangso amai long pen jutang mate ni mang deng kiot ajak ilitum long kenang sodo alang tum phan karchu ponji aphan si ilitum amen taram polo pamuhen stame la si non abang ke jong si ladak nang si tong dolo liputang te aprangan ki bai phan si chuning rilo la si aprang si nili amen taram ponik po la si amen kita ram abang phu phiatum jong si chatai lo doiglo lipu den alitum aprangan ki bai phan si nili chuning ri ponik lo asi ke cheng si lodep pi atum aphan nili amen taram ponik po kare ingti gathar pi lodep pi rong kang tui dipu alang li sitame na chit ladak nang le gelo lipu de aprangan ki bai phan si amen taram ponik lo adun thu kareng bong rung pi lodep pi radhon phang chuarong west Karbi long alang listame nang sitong ladak nang lig elo lipute apang adun thu jate rang lodep mijung langso dipu alang listame nang lig elo lipung te apangan ke bangi phasi from sit ke hedi aksu bonong ko kaliti ihi from sit ke MLA